kotoa pē ʻoku ta kau fakataha ʻi he houa ni. You were not brought here by choice, but God brought you here tonight ke ta kau fakataha. ʻOku ou ʻoatu eni ha talitali mavahe ki heʻetau kau ʻaʻahi ʻoku tau kau ʻi he houa ni. Fakatauange ʻe hifo ʻa e Laumālie ʻo kau ʻi heʻetau feohi fakalaumālie ʻoku tau fai. Tuku muʻa ke kamata ʻetau hiva talitali ʻaki ʻa e himi 262. Himi 262, ke tau maʻu ha hiva ʻoku fiefia, ke tau hiva fakafetaʻi, pea ke tau hiva ke fakamāfanaʻi hotau ngaahi loto, ke talitali ʻa e pōpoaki ʻoku fakahoko ʻe he faifekau ʻi he houa ni. Te ta fakataha afe he vaitafe ʻo e moʻui, inu ai ʻo ʻikai mate, nofoʻanga ʻo e tui. ʻIo, te ta fakataha ʻi he vai ʻasinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. ʻI he kauvai ʻo e vaitafe ʻoku fonu maʻu pē ʻetau ʻa e vai mo lotu, inu ʻo ʻikai mate. ʻIo, te ta fakataha ʻi he vai ʻasinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. ʻI heʻetau kei fononga, ʻoua ʻe lau ʻa e hela, ʻa ta fonu loto ʻo fai he nofo fakalangi. ʻIo, te ta fakataha ʻi he vai ʻasinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. Vave ʻetau lava atu ki he vai ʻo e moʻui, ʻosi leva ʻa e manatu, mamata tonu ʻa e tui. ʻIo, te ta fakataha ʻi he vai ʻasinisini ko ia, fakataha ai mo e ʻOtua ʻo nofo maʻu mo ia. And our next song is Ne u Haʻu kia Sīsū, tau kau fakataha mai he hiva. Ne u haʻu kia Sīsū mo e loto hohaʻa, hangē kuo holo ʻa e māmani. Fonu fiefia he ʻaho kotoa, hiva taʻetuku, ʻilo ʻa e hala. Ne u ongoʻi ʻene ofi, mālohi. taʻetuku, ʻilo ʻa e hala. ʻOatu pē ʻa e talitali lelei ki he kau ʻaʻahi kotoa pē te nau toki hū mai, talitali lelei moutolu ki he hiva talitali ʻo e kamataʻanga ʻo e uike lotu ʻo e fakaʻevangeliō ʻo e efiafi ni. ʻOatu pē ʻa e kiʻi fanongonongo fakamanatu atu ʻi he matapā ko ē ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu, 2 e kiloke ui ko e prayer room. Ko e kiloke ko eni naʻe ʻosi teuteuʻi ʻe he kau talavou, pea mo e siasi, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ʻi ai haʻo taimi mavahe mo e ʻOtua, pe ko ha taimi ke ke kiʻi ʻalu ʻo lotu fakalongolongo, pe ko e talanoa ki he ʻOtua, ʻoku ʻatā e kiloke ko ē ki ha faʻahinga taimi pē. Pe ko e kamata ʻo e, pe ko e kamata e malanga, pe ko e ʻosi e malanga, ʻoku fakaafeʻi ʻa koe ki he kiʻi kiloke ko ia, ko e kiʻi taimi ke ke fetuʻutaki ai ki he ʻOtua, ʻia koe pē, ʻo ka kiʻi taimi ke ke fakalaulauloto ki he ʻOtua, ko e kiʻi kiloke ko ia, ʻi he hū atu e matapā ko ē tafaʻaki toʻomataʻu, ko e kiʻi prayer room ia ke ke ngāueʻaki. Tau hiva hoko ʻoku pehē, melino ʻa e loto ʻi he talaʻofa ʻa e ʻEiki. Tuku ke tau hiva kotoa pē, ko ʻetau fiefia pē ke tau aʻu mai ki falelotu ʻo pau melino hotau loto. ʻO pau ke melino hotau loto, ʻe hangē ko ʻemau sio atu ʻoku ʻikai ke mou hiva mai. ʻAi ke melino homou loto pea mou hiva mai ke tau hiva fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka melino ʻa e loto. Ka melino mo Tonga hoku loto, pea Tuku muʻa fāmili ke fakafoki ʻetau manatu ki he kiʻi fefine ʻi he veʻe vai. ʻI heʻene haʻu ʻo kole ange kia Sīsū ke ʻomi muʻa ha vai. Pea talaange ʻe Sīsū, kapau te ke inu e vai ko eni ʻoku ou maʻu, te ke moʻui taʻengata. Tuku muʻa ke tau hiva e kiʻi foʻi hiva ko eni pea tau fakalaulauloto ki he ngaahi lea ʻo e hiva ko eni. Ko e fie inu au Sīsū kiate koe. Ko e matavai ko e pea moʻui maʻu pē. ʻEiki fakamaʻa au mei heʻeku hia. ʻEiki fakamaʻa au mei heʻeku hia. Ka ne tafe maʻu ai pē ʻa hoku loʻimata. Pea feinga maʻu ai pē ke fai ki he ngāue. ʻEiki fakaʻaonga ke fakamaʻa hia. ʻEiki te mau ʻaonga ke fakamaʻa hia. Ko e anga hia au pea mo e masiva. Ka ʻoku ou piki maʻu ʻEiki ki ho kolosi. Sīsū fakamoʻui ʻa hoku laumālie. Sīsū fakamoʻui ʻa hoku laumālie. Pea ke maluʻi au ʻi heʻeku moʻui. Pea mo ʻeku mate ke ke ungakiʻi au. ʻE Sīsū anga ʻofa ke ke taukapoʻi au. ʻE Sīsū anga ʻofa ke ke taukapoʻi au. Ka tau hiva ke fakaʻosi ʻaki ʻetau praise and worship he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻetau theme song ʻoku tau ngāueʻaki pē pō kotoa, ʻoku ui ko e Fanongo ki he Ui. Haʻu ʻi he kei taimi, ko e ui ʻa e ʻEiki. Hanga ʻe he hiva ko eni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e taimi. Ko e taimi, kapau ʻe ʻikai ke tau foki mai ki he ʻOtua kei taimi, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe ʻi ai ʻetau fonongaʻanga. Hanga ʻe he hiva ko eni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ko e taimi kiate kitautolu, ʻoku tipeni ia meia tautolu ʻetau foki ki he ʻEiki. ʻOku ʻosi fakaava mai ʻe he ʻEiki ʻa e matapā kiate kitautolu ke tau foki ki ai. ʻOku ʻia koe ia mo au ʻa e taimi. Ko ia, tau hiva kotoa mai e hiva theme song ʻo ʻetau uike lotu he efiafi ni. Fanongo ki he ui, haʻu ʻi he kei taimi, ko e ui eni, ui ʻa e ʻEiki. Punou mo kiate ʻI heʻene kei taimi, ko e ui eni, ui ʻa e ʻEiki. ʻE ʻikai te u toe ʻalu he ne ʻiate koe ʻEiki. ʻE ʻikai te u toe ʻalu he ne ʻiate koe ʻEiki. Puke maʻu au ʻi ho tafaʻaki. Kumi ki ai he ʻaho ni, kumi ki ai kei taimi, ko e ui eni, ui ʻa e ʻEiki. Ke tau hiva fakafetaʻi, ke ʻaʻau pē ʻa e langilangi, ko e ui eni, ui ʻa e ʻEiki. ʻE ʻikai te u toe ʻalu he ne ʻiate koe ʻEiki. ʻE ʻikai te u toe ʻalu he ne ʻiate koe ʻEiki. Puke maʻu au ʻi ho tafaʻaki. Fanongo ki he ui, haʻu ʻi he kei taimi, ko e ui eni, ui ʻa e ʻEiki. Fanongo ki he ui. ʻOtua, kātaki pē ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻi ai ke tau tolu he ʻaho ni. Kātaki foki ʻa hono fale tapu. Kātaki atu ki he houʻeiki. Kaeʻumaʻā ha matāpule. Kātaki foki ʻa e faifekau. Kātaki foki e faifekau mālōlō. Mālō. Kātaki foki e siʻi tangataʻeiki, siasi, e siasi ʻo kātoa. ʻOku fakatapu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē ʻa e fale lotu, ʻoku fakatapu mai. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Pea puipui ange mo houʻeiki. Kātaki muʻa ko e faingamālie ko eni ke fakahoko ai e fatongia talitali ʻo e efiafi ni. Kimuʻa ia ʻoku ou tui ko e ʻikai ha loto ʻe taʻefiefia ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui. Pea hoko lelei ʻa kitautolu he efiafi ni. Tau lava mai ki hono Saione, ʻo tau lau monū mo lau tāpuaki maʻu pē he maʻu ha faingamālie ke tau lava mai ki hono Saione. Pea he efiafi ni, hangē ko ia kuo mou meaʻi, ko e efiafi eni kuo fakaava ai ʻa e malanga fakaʻevangeliō ʻa e siasi, ʻoku hanga atu ke fakalele he uike ʻe tolu ko eni kuo hanga mai. Ko ia ʻeni pehē ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, mou lava mai ke kamataʻia e malanga fakaʻevangeliō ʻoku tau hanga atu ki ai. Ko ia ʻeni pehē ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e talitali fiefia, mo e loto māfana, ʻi he laumālie kotoa pē ʻoku lava mai he efiafi ko eni, tau kau fakataha. Talitali mavahe eni ki he kau ʻaʻahi. Ko e ʻikai ha meʻa faingofua, mou meʻa mai ke tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOku ʻoatu e talitali mavahe, talitali loto fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu. ʻO tauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ko eni ʻoku tau feohi ai heni, mo tau kau fakataha he efiafi ko eni. Efiafi ni ʻoku ou talitali foki e tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, faifekau eni ʻo e siasi. ʻAmanaki ke ne tutuʻi mai e folofola ʻa e ʻOtua, tau fanongoa he efiafi ko eni. Toni, ʻoatu e talamonū kiate koe pea mo e folofola ʻoku ke ʻamanaki ke vahevahe mai mo kimautolu, tautolu he efiafi ko eni. Tauange pē ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua, pea mo e folofola ʻoku ke teuteu mo kitautolu. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei heni ʻa e siʻi kāinga ʻoku nau meʻa mai he ope. ʻOatu e talitali fiefia, loto māfana kiate kimoutolu. Pea tauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, ʻi he ngaahi feituʻu takitaha ʻoku mou ʻi ai. Ko ia ʻeni pehē, ʻoku ou fakaafeʻi heni e kau hiva, ʻoku nau mateuteu ke nau ʻomi ʻetau hiva mavahe ʻo e efiafi ni. Ko e kau hiva ʻa e Koinonia, ʻoku ou tui ʻoku nau ʻosi mateuteu ke ʻomai ʻetau hiva. Mālō. Tau lotu. ʻE Tāpuhā ʻa e ʻAfiona, ko e fauniteni ko ē ʻo e ngaahi lelei kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku ʻafio he taukakapa fau, talamai ko hoʻo ʻafioʻanga ʻoku taʻetaʻe ia ki he ʻatamai ʻo e tangata. Kae fakafetaʻi pē ʻOtua ʻoku maumau ʻa e ʻAfiona. ʻOku moʻoni pē ʻa e talaloto ʻa e punake, monū ē ka ko ha monū ʻe maumau ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku fonu ʻi he ʻofa, pea ʻoku mohu he ngaahi ʻaloʻofa. Mau fakafetaʻi atu ai he houa ko eni ʻOtua ki he ʻAfiona, ʻo fakahoko lelei kimautolu he efiafi ko eni. Mau lava mai ki ho Saione, ke mau fanongo pea ke mau ako he hoʻo folofola. Talamai pē ʻOtua ko hoʻo folofola, ko e kāpasa ia ki he fonongaʻanga. ʻUhinga ia ʻoku mau haʻu ai ki ho Saione ʻOtua, pea ʻoku mau ʻilo pē ʻOtua ʻoku vave pē ʻaho ke ke foki mai, ke ʻave kimautolu ki he ʻapi ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu. Ko ia ʻoku mau kau fakataha heni pea mo e siʻi kau ʻaʻahi. Nau lava mai pē ngaahi feituʻu kehekehe ʻo ʻOkalani ni. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua ki he ʻAfiona. Mau lotu mavahe atu ki he ʻAfiona. Fakamolemole, fai tāpuekina ange kimautolu. Tuku pē ke hoko ʻemau fengāueʻaki fakataha he efiafi ko eni ʻOtua, mo e meʻa ke ne pātoloaki ʻemau moʻui, ke mau teuteu atu ki he ʻaho te ke foki mai ai. Mau ʻilo pē ʻoku vave ʻaho ke foki mai ai. Mau lotu pē mo mau fakaʻamu ke hoko e ʻaho ko ia ko e ʻaho fakafiefia kiate kimautolu, ke mau pikinima fakataha ke mau tali e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻOtua ko e tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, pea mo e pōpoaki ʻoku ne teuteu maʻa kimautolu he efiafi ko eni. Tuku pē ʻOtua ke fakatoukatea e tānaki pea mo e tuʻutuʻuni. ʻOtua ke hoko ia ko ha fakalototoʻa kiate kimautolu pea mo e kau ʻaʻahi ʻo e efiafi ko eni, ki he pilikimi ʻoku mau fai he māmani ko eni. Fakamolemole atu ʻOtua, kapau naʻe ʻasi haʻamau nounou mo mau fehālaaki he lea mo e fakakaukau, mo ha tōʻonga moʻui ʻoku taʻefeʻunga mo taʻetaau pea mo e ʻAfiona. Tuku pē ke mau hū lā atu ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo pekia ka mau moʻui. Mau fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Tokoni mai ange kimautolu ʻOtua he efiafi ko eni. Kāinga ʻoku teʻeki ke nau feinga mai ke nau lava mai ke mau kau fakataha ʻOtua, tuku pē ke kau ʻa e ʻAfiona ʻiate kinautolu. Fakamolemole, haʻi fakaʻutaha kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa mo e melino. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku mau ui atu. Fakamolemole, hāʻele mai ʻo fakafoʻou kimautolu. Pea tuku ke mau tali ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni. Tokoni mai ʻa ʻOtua pea tau kau mo koe. Kapau ʻe pehē, te mau fiemālie ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi loto Aotearoa, ke mou teuteu, he ʻoku vave ke toe hāʻele mai hotau ʻEiki. Kole pē ke u fakamalumalu he tala fakatapu, ʻosi hono aofaki ʻo Kapeneta. Kole pē ke u fakamalu, ke u hao atu ai, kae ʻatā moʻoku ke fakakakato e fatongia talapōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻatā ke toe ʻai fakaafe kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Ko e kaveinga fakalūkufua ʻo e polokalama ko eni, ko e The Final Call, ko e ui fakaʻosi. Taimi kotoa pē kapau ke folau, te ke ʻalu ki malaʻe vakapuna, ʻoku ongo mai e lea ko eni, this is the final call for the passenger. ʻI he vakapuna pe ko e flight number. ʻOku ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai pē pea mo e final call ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē. Pea talu pē pea meia ʻĀtama, tohi ko ē ʻa Sēnesi, ʻĀtama ʻoku ke ʻi fē? Pea ko e kotoa ia e folofola pea meia Sēnesi kia Fakahā, ko e kumi mai ʻa e ʻOtua, ʻĀtama ʻoku ke ʻi fē? ʻO aʻu ki he tohi fakamuimui ko e tohi ko ia ʻa Fakahā, ʻoku ʻikai ke ne kei tukituki pē, ʻoku ne ui pē he taimi tatau ʻoku ne toe tukituki mai. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, pea tō ʻa e matapā, te u hū atu pea te ma keinanga fakataha. Tohi ko ia Fakahā vahe 18, kuo ongo mai e leʻo ko eni: ʻE hoku kakai, ke mou haʻu pea mei ai. Pea ko eni e ui fakaʻosi ʻa e ʻOtua ki hono kakai talu pē pea meia ʻĀtama mei he tohi Sēnesi, ʻo aʻu ai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e lau ʻa e punake ʻoku pehē, ʻoku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Pea pau ke meʻa mai he efiafi ni ki he polokalama ko eni, naʻe ʻikai ke hoko noa pē hoʻo ʻi heni. Naʻe ʻi ai e feituʻu naʻe totonu ke ke ʻi ai, naʻa ke palani ki ai, ka ko hoʻo ʻi heni, ko e ʻomi koe ʻe he ʻOtua, ʻoku totonu ke ke fiefia koe ai. He ʻoku ʻikai loto e tēvolo, kapau naʻe ʻi ai ha polokalama ʻoku fehiʻa ai e tēvolo, Satan hates this program. He ʻoku ne ʻilo ʻoku ke ʻi heni ʻoku mole ʻene tokotaha. Lau ko ē ko e monū pea mo e tāpuaki hoʻo ʻi heni. He ʻoku ke fanongo ki he ui fakaʻosi ʻa e ʻOtua. Mahalo pē ko e efiafi ni ko e polokalama ko eni, ko hoʻo fanongo ia ki hono leʻo ʻofa. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai nai ha ʻamanaki? Ko hai ʻoku ne pukepuke hotau māmani? Ko e fononga ko eni hotau māmani, ko ʻetau fononga koā ki fē? Can we still believe the Bible? Is the Bible still trustworthy? He ko e taʻu eni ʻe fiha mo hono malangaʻi e fakakaukau ko eni. ʻOku tau kei falala koā ki ai? Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he fakakaukau pea mo e malanga ʻo e efiafi ko eni, fakaafeʻi ke tau kau fakataha ʻi he lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai ʻo Saione. ʻI ai hamau foki pea mei ho Saione kuo ke fai homau fakakoloa, pea mei loto ki tuʻa, pea ʻoua naʻa ke tukuange kimautolu ke mau ʻalu ʻoku teʻeki ai ke mau fanongo pea mau tali ʻa e ui ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Naʻe ʻi ai e ongo kautaha vaka ʻiloa ko e White Star Line pea mo e Cunard, naʻa na fai fatongia hono fetukutuku holo e kau pāsese ʻi he kamataʻanga ko ē he 1900. Pea ko e ʻuhinga ko e feʻauʻauhi ko eni hono ʻave holo e kau tuʻumālie. Naʻe ʻi ai e vaka ia ʻa e Cunard ko e Lusitania pea mo e Mauretania. Pea ko e ʻuhinga leva naʻe fakakaukau leva ʻa e tokotaha sea ko ia ʻi he White Star ke nau faʻu ha vaka, ko e ʻuhinga ko e feʻauʻauhi ko eni ʻi he fetuʻutaki pea mo e fetuku holo e kau pāsese pea mo e fehikitaki. Ko e leva naʻa na talanoa leva pea mo e tokotaha ko ia ko William, ʻa ia ʻoku ne puleʻi ko ia fakataha ngaahi vaka ko eni Belfast, ke na hanga leva ʻo faʻu ai ha vaka. Pea nau fakakaukau ke nau faʻu e vaka ʻe tolu ko e Britannic, Olympic, pea mo e Titanic. Hili ha ngaahi māhina hono faʻu ko ia ʻo e Olympic, naʻa nau hanga faʻu pē ʻi he tafaʻaki ʻa e Titanic pea mo e Olympic. Naʻe launch eni he 1911. Hono faʻu ko eni, pea ko e tokotaha leva ko Thomas Andrews, naʻa ne hanga design ʻa e vaka ko eni ko e Titanic, pea naʻe ʻiloa eni ko e vaka lahi taha, pea ko e vaka ʻaumataha eni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha vaka pehē, ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo lakasi ʻa e fai fatongia ko ē ʻa e Cunard he ongo vaka ko ē, ʻa e Lusitania. Naʻe ʻiloa e tokotaha ko eni ko Captain Smith. Ko e kapiteni ʻa e kau milionea, pea naʻa ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e kau tuʻumālie mo e kau milionea kotoa pē. He ko e taʻu ʻe 40 ʻene fai fatongia. Pea kuo ʻalu e kau tuʻumālie, ʻuhinga pē ko e taukei ʻa e tokotaha ko eni. Taʻu ʻe 40, pea ko ʻene ʻalu fakaʻosi eni he vaka ko eni Titanic. Pea ko e ʻuhinga naʻe faʻu eni ko e vaka lahi. Hono lōloa pea mo hono mamafa. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke ne mavahe ai pea mei Pilitānia. ʻUhinga he naʻe aʻu ki he compartment ʻe 16, kapau ʻe ʻi ai ha fā ʻe ava, pea ʻalu e tahi ki ai, heʻikai pē ke lava ia ke ngoto. Ko e ʻuhinga naʻe ʻiloa ai ʻa e vaka ko eni the unsinkable. ʻUhinga ko hono design mo hono faʻu. Pea pehē ai ʻe he ʻeiki vaka ko eni, even God himself could not sink. Naʻa mo e ʻOtua heʻikai ke ne lava ʻe ia ʻo fakangotoʻi eni. Pea ne mavahe he ʻaho 10 ʻo ʻEpeleli 1912. Pea ko ʻene tuku fononga mai ko eni ke ne haʻu ki Niu ʻIoke. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke ʻamanaki ha taha ʻe hoko, naʻe hoko. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke fakakaukau ha taha ʻe hoko, naʻe hoko ia. Ko e fakaloloma ko ē talanoa ko eni, he naʻe ʻi ai pē ngaahi vaka fakaofo moʻui. Ka naʻe ʻikai pehē he kakai ko eni te nau ʻalu ai te nau hā. Naʻe ʻikai pē ke nau tui kinautolu ʻe ngoto e Titanic. He ko e vaka ko ia ke ne ʻuluaki, ko e toko 65, toko 27 pē naʻe ʻalu ai. He naʻa nau kei tui pē nautolu heʻikai ke ʻi ai ha meʻa. Ka naʻe ngoto e vaka ko eni, ʻova hake e kau pāsese ʻe 1500. Naʻa nau ʻalu ki Kilisi Tahi ʻo mole ʻenau moʻui heni. Ko e fakakaukau he efiafi ni, ko e fononga ko eni hotau māmani, ko ʻetau fononga ki fē, how long will it last? ʻOku ʻi ai nai ha ʻamanaki? Ko e hā e meʻa ʻe ʻomi he kahaʻu? ʻOkú ke ʻilo nai ko hoʻo moʻui ko eni, ko e hā nai hoʻo taumuʻa? Just to be happy? Pea ko e taimi ko ē ko e moʻui is just like a roll of dice. Ko ʻene haʻu pē ho ʻaho pea ke ʻalu ai. ʻOku ʻi ai nai ha ʻamanaki? Kuó ke sio nai ki he kiʻi fofonga ho kiʻi pele pea ke pehē, ko e hā nai e meʻa ʻe ʻomi ʻe he ʻapongipongi maʻa ʻeku kiʻi tamasiʻi? Ko e hā nai e meʻa ʻe ʻomi he māmani maʻa hoku fanga mokopuna? ʻOku ʻi ai nai ha ʻamanaki? ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ne puleʻi hotau māmani? ʻOku ʻi ai ha feituʻu ʻoku falalaʻanga ke tau kumi tokoni ki ai te ne hanga ʻomi ʻa e kahaʻu? Who can we really trust? Ko hai nai? Pea kapau ʻoku ke ʻi heni he efiafi ni, ko e tali eni ki ho faingataʻaʻia pea mo ho palopalema. He ko e hafe senituli kuo ʻosi, pehē he niʻihi lahi, tokolahi ko ʻAmelika, ʻoku nau puleʻi fakakautau, fakaʻekonōmika, ha meʻa pē. ʻOku nau tuʻu moʻunga ai, pehē he niʻihi ko Siaina. Pea kuo hanga ʻe he poto ʻo e tangata ʻi Holiuti ʻo faʻu e faiva 2012 ʻe ʻosi ai e māmani. Ngalingali ko e founga eni ʻe ʻosi ai hotau māmani. ʻOku ʻi ai nai ha ʻamanaki? Pea ko e ʻuhinga ia e ui fakaʻosi. He kuo aʻu ki he kau Kalisitiane, kuo nau hanga ʻo lohiakiʻi honau kau muimui. Tokotaha eni ko Harold Camping. Ko e tokotaha letiō eni, ʻevangeliō, fakalotu. Naʻá ne hanga ia ʻo tala ʻe ʻosi ʻa māmani he ʻaho 6 Sepitema 1944. ʻIkai ke hoko ia. Pea ne toe hanga pē ʻo kikiteʻi ʻaho 21 ʻo Mē 2011. ʻIkai ke hoko pē mo ia. Toe hoko atu ki he ʻaho 21 ʻo ʻOkatopa 2011. ʻIkai pē. Ko hai leva te tau falala ki ai? Kapau ko e kakai lotu eni. ʻOku ke ʻi heni he efiafi ni, ko e ui fakaʻosi. ʻOku ou fie palōmesi atu kiate koe e meʻa ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, ko e Tohi Tapu ko ʻetau textbook ʻa ē te tau ngāueʻaki. Pea ʻoku hanga leva, history confirms ʻa e meʻa ko ē ʻoku tala ʻe he folofola. Ua, ko e polokalama kotoa pē, te ke sio ai ki he fakaofo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Even tonight's presentation. Te ke mamata ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ia ʻoku ne uiui ai pē. Pea ko hono fakaʻosi, ko e ngaahi kikite ko ia lalahi he folofola, ʻe toe mahino ange ia kiate koe. ʻE toe mahino ange ia kiate koe. Ko ʻetau theme eni. If it's in the Bible, kapau ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi he Tohi Tapu, ʻoku tau tui ki ai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tui tatau ia pea mo e Tohi Tapu, ʻoku na kehekehe, ʻoku ʻikai ke agree ia pea mo e folofola, it's not for you and me. ʻOua te ke toe tokanga koe ki ha talanoa ʻa ha taha, kapau ʻoku ʻikai ke fakamatala e meʻa ko ē ʻo fakatatau pea mo e folofola. ʻUhinga ʻoku mae mōmoa e mohuku, pea mae pea mo e fisi ʻakau, ka ʻoku tolonga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua for how long? Forever. But the word of our God will stand for how long? Forever. Mole langi mo māmani ka ʻikai mole ʻa ʻeku lea. Ko e ʻuluaki, Teutalōnome 29 veesi 29. Ko e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻa Sihova ia. The secret things belongs to God. Meʻa ko ē ʻoku lilo, ʻoua naʻa ke fakakaukau ʻo tala atu ha taha ha meʻa ʻoku lilo kiate koe, pea ke tui ki ai. Ko e meʻa ʻoku lilo ʻoku ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. Ka ko e ngaahi meʻa kuo fakahā, ko e meʻa ko ē ʻoku reveal kiate kitautolu, kia koe ia pea mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. Ko e ngaahi meʻa, there are things that are too difficult for men. That belongs to God. Meʻa ia ʻa e ʻOtua ia. Ko e meʻa kuo tala ʻe he ʻOtua, ʻe hoko ia. 2 Pita vahe 1 veesi 19. Pea ʻoku tau maʻu foki ʻa e lea moʻoni lahi ʻo e kikite, ʻa ia ko hoʻomou fai lelei, haʻamou tokanga ki ai, ʻo hangē ha maama ʻoku ulo ʻi he potu poʻuli, kae ʻoua ke mafoa e ʻatā pea hoko hake e fetuʻu ʻaho ʻi homou loto. I don't know what, pe ko e hā e kiʻi maama ʻoku ke haʻu pea mo ia. Ko e hā e kiʻi mahino ʻa koe ʻoku ke ʻi heni mo ia he efiafi ni felāveʻi pea mo ʻene folofola. Ka ʻoku ou tala atu kiate koe he efiafi ni, ʻoua heʻikai siva hoʻo ʻamanaki. When you go back from here, ʻe ʻi ai e maama ia te ke foki pea mo ia. Ko e lea moʻoni lahi ʻo e kikite. Not only moʻoni, but moʻoni lahi. Ko e lea moʻoni lahi ʻo e kikite. Pe ko e hā e kiʻi maama ʻoku ke ʻi heni pea mo ia. Ko e anga ia ko hoʻo fakakaukau, that's your understanding of the Bible. Praise the Lord that he was sitting here. Te ke foki pē mei heni he pō ni, ʻoku kehe hoʻo mahino ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ke tau tokanga ki ai ʻoku hangē ha kiʻi maama ʻoku ulo ʻi he potu fakapoʻuli, kae ʻoua leva kuo mafoa ʻa e ata. ʻOku ʻi ai e ongo tohi lalahi ʻi he folofola. Ko e tohi ko ia ʻa Taniela pea mo e tohi ko ia ʻa Fakahā. Ko e ongo tohi ʻoku na fengāueʻaki fakataha pē kinaua ia ki he kikite. He ko eni ko e tohi ko eni ʻa Fakahā, ko e Fakahā ʻa Sīsū Kalaisi ʻa ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia, ke fakaʻilo ki heʻene kau tamaioʻeiki. God gave him to show his servants. And he sent and signified. Haʻu mei ai e foʻi lea ko e sign, symbols. ʻA ia ko e tohi ko ia ʻa Fakahā, ʻa ia ʻoku toʻo mai ia pē mei he. Ko e veesi ko eni ko e toʻo mai mei he tohi ko ia ʻa Taniela. ʻA ia te tau ako ki ai, lolotonga ko eni, ʻa e polokalama ko eni. Ka tuku muʻa ke tau ʻalu ki he tohi ʻa Taniela, ʻi he taʻu ʻe 600 ia kimuʻa ʻia Kalaisi. Naʻe ʻi ai ha tuʻi naʻa ne misi ai. Pea ko e misi ko ia te tau talanoa ai he efiafi ni. Kuo ne hanga ʻo ʻomi kotoa pē mei he kuonga ʻo Taniela ʻo aʻu mai ki he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Taniela vahe 2 veesi ʻuluaki. ʻI hono ua taʻu ʻo e pule ʻa Nepukanesa, naʻe misi ʻa Nepukanesa ʻa e ngaahi misi. Naʻe mamahi ʻa hono loto pea naʻe mahuʻi ʻene. Naʻe ʻikai ke ne toe manatu. Taimi ko ē naʻa ne ʻā hake he pongipongi ʻe taha, ʻikai ke ne toe manatuʻi ia. ʻI he ʻaho ni fele atu e kau misi. Open pē social media, misi ē, misi ē, misi. Pea nau toe hanga pē nautolu ʻo interpret ʻenau dreams. Fakailifia atu e ngaahi ʻuhinga ʻona ia. Ka ko e misi eni ʻoku tala mai, naʻe misi pea ne ʻā hake ʻoku ʻikai ke ne toe hanga ʻo ʻiloʻi. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ui ai ʻene kau poto. Fatongia naʻa ne ui ʻene kau fiemana, ui e kau ʻasitolōnoma, ui mo e kau tuki. Magicians, astrologers, sorcerers. Naʻe ngāueʻaki ʻe Pāpilone ʻi he kuonga ko ē. ʻOku ʻi ai pē pea mo e kakai pehē ia he ʻaho ni, they make money out of us. Why go there and waste a lot of money? He ʻoku tala mai kiate kitautolu, the secret things belongs to who? Belong to God. Ka ko e ʻuhinga ko ʻenau tuʻumālie kinautolu ia. Pea ne ui leva ʻa e kakai ko eni, mou tala mai e misi ko eni kiate au. Mou tala mai ʻeku misi ko ē ʻikai ke u toe hanga ʻo manatuʻi. Talaange leva ʻe he kau poto ko eni, lahi lea e kau Kalitia ki he tuʻi, ʻi he lea faka-Sīlia. ʻE tuʻi, ke ke moʻui, tala ki hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa e misi. Pea te mau fakahā hono ʻuhinga. ʻUluaki tala mai ʻe koe ko e hā e misi, pea mau toki tala atu leva. Manatuʻi naʻe talaange ʻe he tuʻi, ʻoku ʻikai ke u toe manatuʻi ʻe au. Tuputāmaki e tuʻi ko eni, pea ne talaange leva ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Kapau ke mou tala mai ʻa e misi mo hono ʻuhinga, the dreams and its interpretation, kuo mole e meʻa meiate au. Ka ʻikai ke mou fakahā kiate au e misi ʻuluaki mo hono ʻuhinga ʻo ia, ʻe tuʻutuʻu fakaikiiki kimoutolu. Pea kapau te mou tala mai ʻe ʻi ai e pale, ko hai heni ʻoku ne taʻefiemaʻu ha talaʻofa mei ha tuʻi? Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he tuʻi, kapau te mou tala mai kiate au e misi ko eni, te u hanga ʻo ʻoatu e koloa lahi, te u foaki mo e ngaahi totongi, mo e fakaʻapaʻapa lahi, ka mou fakahā mai. Tala e kau poto ko eni, ʻoku ʻikai ha tangata ʻi māmani ʻe mafai ke fakahā e meʻa ni ʻe tuʻi. Ko ia ʻoku teʻeki ai ha tuʻi pe ha ʻeiki. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taha pehē ia. ʻE tuʻi, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha pehē ke ne fai ha fehuʻi pehē. Ka ko e hā ʻoku tau hanga ai ʻo interpret ʻetau ngaahi misi he ʻaho ni? ʻAlu atu e ngaahi fuʻu interpretation ia. Ka ʻoku ʻikai ke lea ʻo fakatatau pea mo e folofola. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha maama ia. Te ke ongo mai ha kiʻi misi, ongo mai ha kiʻi misi, tau ʻosi ki ai ko e hā hono ʻuhinga. Fāmili, houʻeiki fanongo, ko e ʻuhinga ia e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻi māmani. Pea naʻe aʻu e talanoa pea mo e ongoongo ia ko eni kia Taniela. Manatuʻi naʻe hanga foki ʻe Pāpilone ia ʻo fakaʻauha ʻa Siuta. ʻUluaki ʻave ai ʻa Taniela, naʻe tuʻo tolu hono fakaʻauha. 605, 598 mo e 586. ʻAlu ʻuluaki naʻe kau ʻa Taniela ai. Aʻu ki ai ʻa e tala ko eni, he naʻe kau mo Taniela he kau poto ko eni. Pea kapau leva he ʻikai te ne hanga ʻo tala eni, ʻe kau pea mo ia ʻi hono tāmateʻi pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Haʻu ʻa Taniela ʻo tuʻu he ʻao e tuʻi. Veesi 16 ko ia vahe 2 Taniela. Tuʻi, ʻomai muʻa ha kiʻi taimi kiate au, ke u ʻalu ai ʻo lotu ki hoku ʻOtua. Meʻa eni ʻe taha ʻoku tau fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ko ha fai mana ʻa Taniela. Daniel was not a psychic, was not a sorcerer. Lahi taha ia hotau matakali. ʻAlu ki ai ke fai pele. ʻAlu ki ai ke ne ʻai mai ha fai manaʻi, puke fakatēvolo. ʻOku ʻi ai e niʻihi ai. Naʻe ʻikai ʻaupito ke pehē e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e lotu hīteni naʻe ʻi ai. Ka naʻe talaange ʻe Taniela, tuku mai haku taimi, ke u ʻalu au ʻo lotu ki he ʻOtua. Veesi 17 pea mo e 18. Pea naʻe ʻalu ʻa Taniela ia ki hono fale. Pea ne fakahā e meʻa kia Hanania, Misaele mo ʻAsalia. Ko eni hono kaungāmeʻa. Let me ask you this evening, do you have a prayer gang? ʻOku ʻi ai nai, do you have a prayer warrior? ʻOku ʻi ai nai haʻo kau kengi ke mou lotu? When things are hard, taimi ko ē ʻoku ke fepaki ai pea mo e faingataʻa. Even Daniel himself, naʻa ne ʻalu ʻo ui hono kaungāmeʻa. Pea nau lotu. Pea ʻoku tala mai ko ē naʻa nau lotu ki he ʻOtua ʻo e langi. Ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻotua ko ē naʻe lotu ki ai e kau Pāpilone. He naʻe fele honau ngaahi ʻotua. Ke fakafaikehekeheʻi mo e lotu ko ē ki he ʻOtua ko ē ʻo e langi. Pea ʻalu ʻa Taniela ʻo talaange ki hono ngaahi kaungāmeʻa, Tuʻi, tuku mai haʻamau faingamālie ke mau lotu ai ki he ʻOtua ʻo e langi. Koeʻuhi ko e meʻa fufū ni pea ʻoua naʻa ʻauha ai ʻa Taniela. He kapau ʻe ʻikai lava e kau pea mo ia. Family, prayer makes a huge difference in our life. Kapau teʻeki ke ngāueʻaki e lotu, ko e pole ʻa e efiafi ko eni. Pe ko e hā hoʻo palopalema. All of us are here. We have our own unique problems. Palopalema ʻoku ʻikai ke tatau ai pea mo hoʻo palopalema. It may be financial. It may be health problems. Or whatever problems. There is no problem that is too big to God. But who do you run to? Ko hai ʻoku ke ʻalu ki ai he taimi ko ē ʻoku faingataʻa ai, pea lahi ai e palopalema? Mahalo pē ko e palopalema eni ʻe niʻihi. ʻOku malava he ʻOtua ke ne hanga ʻo toʻo ha faʻahinga palopalema. Maybe ʻi ʻapi, ʻi he tamai pea mo e faʻē. Pe ko e hā pē e palopalema. Whatever problems, prayer makes a difference. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe he talavou ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke u fie hoko atu he efiafi ni. I wanna pray for you guys. ʻOku ou fie fai ha lotu mavahe. Tatau ai pē pe ko e hā hoʻo palopalema. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻa e ʻOtua ʻi he langi ʻoku ne ʻafioʻi hoʻo palopalema. Tuku muʻa ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau taʻofi ē pea mau tuʻu. He ʻoku mau heni ka ʻoku ʻi ai homau ngaahi palopalema. ʻIkai ke u laveʻi ia ʻe au. Ka ʻoku ke ʻafio pea mei loto tatau, ʻoku ke ʻafioʻi e palopalema fakafoʻituitui. Mahalo pē ko e visa. Mahalo pē ko e meʻa faka-immigration. Mahalo pē ko e ako. Mahalo pē ko e meʻa fakapaʻanga. Pea mahalo pē ʻEiki ko ha palopalema honge moʻui lelei. Pe ko e hā pē ha faʻahinga palopalema, ko koe pē ʻEiki ʻoku ke lava ʻo solova. Solova ange kae ʻai haʻamau foki he efiafi ni, ʻoku mau maʻu e nonga pea mo e fiemālie. ʻĒmeni. Pea ko e meʻa eni naʻe fai ko eni ʻe Taniela. Tala mai he fatu Saame, ʻi he efiafi mo e pongipongi mo he ʻatā te u lotu mo tangi leʻo lahi. Pea ʻe hā? Pea te ne ongoʻi. Family, claim e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ena ʻoku tala mai he fatu Saame, te u lotu he pongipongi, te u lotu he hoʻatā, te u lotu he efiafi. Pea ko e hā e meʻa ʻe hoko? Te ne ongoʻi, ʻEiki, ʻoku ke ʻafio mai ki heʻemau lotu. Pongipongi, hoʻatā, efiafi. Claim it, honor your words. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali hoʻo lotu. Pea ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Taniela. Veesi 23, ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe, ʻa koe ko e ʻOtua ʻo ʻeku ngaahi tamai, kuo ke foaki mai kiate au ʻa e poto mo e mālohi, ʻa ia ko ē naʻa mau kole. Family, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻe lahi ki he ʻOtua. Kapau te ke lotu. He is only a prayer away from you. ʻOku ʻikai ko ha vā mamaʻo ia. He is only a prayer away. Pea kapau ko ho vā mamaʻo ia pea mo e ʻOtua, why not? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻahiʻahi ai ke ke hā? Ke ke lotu. Ko Taniela ē naʻa ne lotu. Foaki mai kiate au ʻa e poto mo e mālohi, pea kuo ke toki fakahā mai kiate au ʻa ia naʻa mau kole kiate koe. Lau ki he tohi ko ē ʻa ʻAisea 46 veesi 9 mo e 10. Manatu, he ko au ko e ʻOtua pea ʻoku ʻikai ha taha kehe. Ko au ko e ʻOtua pea ʻoku ʻikai ha taha kehe. Ko au ko e ʻOtua pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe tatau pea mo au. Fakahā ʻa e ikuʻanga mei he kamata. Taimi ko ē lahi e ngaahi ʻotua, pea ko homau kehekehe eni. Ko au tokotaha pē ko e ʻOtua, pea ko hoku kehekehe eni mo e toenga. He ʻoku ou tala pē ʻa e hā? ʻA e ngataʻanga pea mei he kamataʻanga. ʻIkai ke toe ha taha. Ko e meʻa eni ko ē ʻe hoko, ke mou hanga ʻo fakafaikehekehe ʻaki. Kapau ʻoku tala ʻe he ʻOtua ha meʻa kimuʻa pea hoko, ke mou ʻilo ko au pē. ʻOku ou tala ia. Pea ko e ʻOtua eni naʻe lotu ko ē ki ai ʻa Taniela. Pehē ʻe Sīsū ʻi Sione 14 veesi 29: Kuo u fakahā ia kiate kimoutolu ka ʻoku teʻeki hoko. Koeʻuhi ʻo ka hoko mai ia ke mou hā? Ke mou tui. Fāmili, ko e folofola ʻoku ne hanga ʻo tala kikiteʻi pē meʻa, pea hoko pē ia. Pea hoko atu ʻa Taniela. ʻI he veesi 27, pea lea ʻa Taniela ʻi he ʻao ʻo e tuʻi: Ko e meʻafuofua ʻa ia naʻe ʻeke ʻe he tuʻi, kuo ʻeke ʻe he tuʻi, ʻe ʻikai lava ʻe he kau tangata poto, pe he kau ʻasitolōnoma, pe ko e faimana, pe ko e kikite. Ka ʻoku ʻi ai ha hā? Ka ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻi he langi ʻoku fakahā e ngaahi meʻafuofua, he naʻa tau sio ki ai ʻanenai he tohi ko ē ʻa Teutalōnome 29 veesi 29. The secret things belongs to who? Belongs to God. Ko ia naʻe talaange ʻe Taniela, ʻoku ʻikai lava eni ʻe he kau faimana, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻe ha tangata. Ka he tālunga ʻoku ʻi ai pē ha ʻOtua ʻi he langi. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakahā ʻa e meʻafuofua. Fāmili, houʻeiki fanongo, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku faingataʻa, there is someone up there. He is only a prayer away. Pea ʻoku tau moʻui eni ʻi ha kuonga mo ha taimi fakatuʻutāmaki. Ka ko hota vavamaʻo pea mo ia, ko e kiʻi lotu pē. ʻA ia, ko e lau eni ko ē ʻa e tohi ko ē ʻa Fakahā. ʻOku ne fakahā ki he tuʻi Nepukanesa, ʻa ia ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ʻamui. ʻA ia ko e talaange eni he taimi ʻo Taniela mo Tuʻi Nepukanesa. Te ne talaange ki ai ʻa e meʻa ʻe hoko mai he ngaahi kuonga fakaʻosi. Ko e misili vai. Veesi 31. ʻE tuʻi, naʻa ke mamata pea vakai fuʻu meʻa fakatātā. ʻA ia naʻe lelei ʻaupito. Pea ko e hoko atu e meʻa fakatātā. Ko eni, ko e ʻulu e meʻa fakatātā ko e koula. Ko hono fatafata mo hono nima ko e siliva. Ko hono kete mo hono konga loto ko e palasa. Ko hono alanga ʻo fai ki hono vaʻe ko e ukamea. Ko hono vaʻe mo e konga ukamea mo e konga ʻumea. ʻA ia ko e ʻulu ko e koula, fatafata ko e siliva, palasa, ukamea. Pea aʻu leva ki he lolohi vaʻe leva, ko e ukamea ia, fio ia pea mo e ʻumea. Ko e kikite eni naʻe talaange, manatuʻi eni. Naʻe talaange eni he taimi pē ko ē naʻe pule ai ʻa Pāpilone. Pea ʻoku ne talaange, manatuʻi naʻe talaange, ʻoku ne tala mai e meʻa ko ē ʻe hoko he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Pea hoko atu he veesi 34. Naʻa ke mamata ai mo ne tā mai ha maka naʻe ʻikai kau ai ha nima. Pea ne taaʻi ʻaki ia e vaʻe ʻo e meʻa fakatātā ʻa ia naʻe fefiohi. ʻI ai mo e ukamea mo e ʻumea. Pea naʻe lailai ia ke momo. Pea naʻe toki maumauʻi fakataha e ukamea mo e ʻumea mo e palasa mo e siliva mo e koula. Pea naʻe hoko hangē ko e kafukafu ʻi he ngaahi haʻaʻanga, ʻi he ngaahi faʻahitaʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku lau ai ke ʻosi, he kuo ʻosi hanga he tangata ʻo ʻai ʻene fakaʻuhinga ki heni, kuo ʻosi hoko mai eni ia. Ka ko e hā e lau ʻa e folofola? Pea naʻe vilingia ia he matangi, pea naʻe ʻikai ke ʻilo ha potu ʻi ai. Ko e taimi ʻe hoko mai e maka, te ne taaʻi ʻe ia eni he vaʻe, fakatonga ange feituʻu. Notice the part of that statue that the rock would hit, would struck. ʻOku ʻikai ko e ʻulu, ʻoku ʻikai ko e fatafata, ʻe taaʻi ia he vaʻe ko eni ʻo fiofio pea mo e ukamea. ʻA e ʻumea pea mo e ukamea. Pea ko e maka naʻe tā ʻaki e meʻa fakatātā, naʻe hoko ia ko e fuʻu moʻunga ʻo ne fakafonu ʻa māmani. ʻOku ʻikai ko e māmani ʻoku ne hanga ʻo fakafonu. ʻOku ʻikai ko e ʻulu, ʻoku ʻikai ko e fatafata, ʻoku ʻikai ko e alanga pe ko e vaʻe te ne hanga ʻo fakafonu ʻa māmani. Ka ko e maka ko ia, ʻa ia ko ē te ne hanga ʻo taaʻi e meʻa fakatātā. Kapau ʻoku mahino ia, say amen. Pea ko e misi eni. Ko eni ʻa e misi, pea te mau fakahā ʻi ho ʻao, ʻe tuʻi, hono ʻuhinga. Ko koe ʻe tuʻi, ko e tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, he kuo foaki kiate koe ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga mo e pule mo e mālohi mo e nāunau. Ko koe, ko e ʻulu ni, ko e hā ia? ʻE tuʻi, ko koe ʻa e ʻulu ko e koula. Talanoa kikite ʻa ʻĪsaia ia felāveʻi pea mo Pāpilone. ʻĪsaia 14 veesi 4. Ko e taimi eni ʻoku fakaofo ai ko ē e folofola. Lea mamafa ni ki he tuʻi ʻo Pāpilone ʻo pehē: Hono ʻikai kuo siʻaki ʻa ia naʻe pule fakamālohi, hono ʻikai siʻaki ʻa e kolo ʻa ia naʻe faʻa kumi koula. ʻA ia ʻoku talanoa ko Pāpilone ʻoku ʻalu fakataha pē mo e koula. Ko e kolo tuʻumālie pea naʻe lele ʻa e vaitafe ʻIufaletesi ʻi loto ʻo Pāpilone. Pea kapau te nau tāpuni kinautolu ʻi ha taʻu ʻe 20, naʻe tuʻumālie feʻunga pē kinautolu ia ʻi he vai pea mo e meʻakai ai. Pea te ke hanga ʻo fakafehoanaki ʻa Pāpilone ʻoku maile ʻe 10 takatakai ia, pea mo Loma ʻoku maile pē ia ʻe 6. ʻAtenisi, maile pē pea mo ia ʻe 4. ʻI Pāpilone naʻe ʻi ai e temipale ko ē ʻa Matuku pe ko e ʻotua ko ē ʻo Pāpilone. ʻOku ʻi ai e koula ai ʻova hake he toni ʻe 18. ʻA ia ʻoku fenāpasi pē eni ia ko e ʻulu ko e koula. ʻIlo koā, manatuʻi, Ko e taimi eni ʻo Pāpilone. Pea naʻe pule ʻa Pāpilone ʻalu pē ko ē ʻo kūkolo eni. Ko e hisitōlia eni. Kuo hanga hisitōlia ʻo fakapapauʻi e meʻa ʻoku tala he folofola. Mei he 605 BC ki he 539. Pea naʻe hoko atu, pea ʻe tupu kimui ʻiate koe ha puleʻanga kehe ʻo siʻi hifo ʻiate koe. There will be another kingdom inferior to your kingdom. Ko Mītia pea mo Pēsia. Toki hanga he hisitōlia. Ko e taimi naʻe talaange e misi ko eni, ko Pāpilone pē ia. Ko Pāpilone tokotaha pē ia. ʻOku tauhi atu ʻa e silinitā ʻa Kōlesi ʻi he misiume ko ē ʻi Pilitānia. ʻOku ne talanoa ai, ʻoku fakamatala ai ki he meʻa ko ē naʻe hoko hono liua ko eni ʻe Kōlesi ko eni he 539. Manatuʻi he taimi ko ia ko ē, ʻi he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 5, ko e mokopuna eni ʻo Nepukanesa ko Pelesasa. Naʻa ne hanga ia ʻo fai ha kātoanga, pea naʻa ne fakaafeʻi e ngaahi houʻeiki kotoa pē hono puleʻanga. Pea ne ʻomai ʻe ia e ngaahi nāunau ko ia mei he temipale koula, ʻo fai ʻaki ia ʻenau kātoanga konā ko eni. ʻUhinga ʻoku mahuʻinga eni he efiafi te tau foki mai ki ai. Kuo hinga Pāpilone, kuo hinga. He kuo ne fakainuʻi ʻa māmani ʻaki e houhau ʻo ʻene uaine, pe ko ʻene feʻauaki. Ko e meʻa ē naʻe fai ʻe he mokopuna ko eni Nepukanesa ko Pelesasa. Pea lolotonga ko eni naʻe ʻi ai ha nima ʻi he holisi, naʻe tohi pē ai e lea ko eni, Mene, Mene, Tekeli, Ufasin. Kuo hanga ʻe he ʻOtua, ko hono ʻuhinga, kuo lau ʻe he ʻOtua ho puleʻanga pea kuo ne fakaʻosi ia. Fāmili, houʻeiki fanongo, mo kimoutolu ʻoku meʻa mai he ope. ʻE ʻi ai e ʻaho, ʻe ʻi ai e pō, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo lau ho ngaahi ʻaho. Te ne hanga ʻo fokotuʻu ai koe, fokotuʻu ai au ki he meʻafua, ko e hā nai ho mamafa. Ko e meʻa naʻe hoko ko eni kia Pelesasa he pō ko eni. Kuo fakamamafa koe he meʻafua tautau pea ʻoku ʻilo ʻoku ke maʻamaʻa. Ka ʻafio hifo e ʻOtua kiate au, ko e hā nai hoku mamafa kiate ia. ʻIo, neongo ʻoku ke mahuʻinga pea u mahuʻinga kiate ia, ka ʻe fakatefito ia pea ʻoku ta fanongo ki he leʻo ʻofa ko ia ʻo e ʻEiki. Pelesi, kuo vahevahe ho puleʻanga pea kuo tuku ia ki he kau Mītia. ʻI he pō pē ko eni, naʻe hanga ʻe Kōlesi ʻo ne hanga ʻo vaeua ʻa e vaitafe ʻIufaletesi, pea nau hū mai ai ʻo nau hanga ʻo liua eni. Kikite ʻa ʻĪsaia ia, taʻu ʻe 150. Tohi ko ē ʻa ʻĪsaia he 680 BC. Ko e tohi ko eni ko Taniela ia, ʻi he 605. Taʻu ʻe 100 tupu ia kimuʻa. Tala ʻe ʻĪsaia e meʻa ko eni. Fāmili, ʻoku malava pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki koe. Ha taha pē. Naʻa ne hanga pē ʻo meʻangāueʻaki ʻa Kōlesi, pēkani, hīteni. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻene pani kia Kōlesi, ʻa ia kuo u puke ki hono nima toʻomataʻu, ke fakavaivai e ngaahi puleʻanga ʻi hono ʻao. Malava pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ha taha. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ʻa Kōlesi. Pea te u vete e noʻotanga vala ʻo e ngaahi tuʻi ke fakaava ʻi hono ngaahi ʻao e ngaahi matapā lōua, pea ʻikai tāpuni e ngaahi matapā. ʻUhinga he naʻe pehē pē Pāpilone ko e tāpuni e matapā malu ko ē, heʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia te ne lava ʻo liua ia. Ka naʻe liua ia. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, manatuʻi, ko e talanoa ko eni ko Pāpilone pē. Teʻeki ke nau ʻilo nautolu e meʻa ko ia ʻe hoko. Pea ʻOkatopa 13,539, naʻa nau hū atu ai ʻo liua eni. ʻA ia ko Mītia mo Pēsia naʻa nau pule he 539 ki he 331 BC. ʻUhinga he naʻe toe ʻi ai pē mo e puleʻanga ʻe taha ia ʻe hoko. Ka ko eni e kikite ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua. ʻE ngalo hifo ʻa Pāpilone pea ʻikai toe tuʻu ia mei he kovi ko ia te u fakahoko ki ai. Mou ʻilo naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha ia ko Saddam, he was trying to rebuild Babylon. Ke ne toe langa ia ko Pāpilone ʻi ʻIulaki. Naʻa ne toe feinga pea ne hanga leva ʻo ʻai e fakatātā ʻo Nepukanesa, pea ne ʻai mo hono fakatātā, ke ne toe hanga ʻo langa ʻa Pāpilone. Ko e meʻa ko ē kuo tohi ʻe he ʻOtua. ʻE hinga hifo ia pea ngalo hifo ʻa Pāpilone, pea ʻikai toe tuʻu ia pea mei he kovi te u hanga ʻo fakahoko ki ai. ʻE ʻi ai pē mo ha puleʻanga kehe ko hono tolu ʻo e Palasa, ʻa ia ʻe fai ʻa e pule ʻi māmani kotoa. Manatuʻi ko Pāpilone pē eni ia naʻe ʻosi tala ko ē ʻe Taniela. Teʻeki ke ʻilo ko ʻene toki talaange ʻene ʻuhinga ʻe hoko atu. Ko e puleʻanga Kalisi eni mei he 331 ki he 168 BC. Puleʻanga eni ko ē ʻoku ʻiloa ko Kalisi. Tau ʻilo kitautolu ia ʻa e talavou ko ē naʻa ne hanga pē ʻo ikunaʻi ʻa māmani, ʻAlekisānita ko e Lahi. Taʻu 16 pē ko hono taʻu 30. Pea ne hanga ai ʻo liua ʻa māmani ʻo ne puleʻi ʻa māmani. Ko e taimi ko ē te tau haʻu ai ko ē ki he Taniela vahe 7 mo e vahe 9, ʻoku ne toe ʻomi e fakaikiiki ki he pule ko eni ʻa e tokotaha ko eni. ʻA ia ko eni ko e Palasa. Pea ko Palasa ʻoku ke ʻilo e ngaahi faiva ʻoku ʻiloa ʻaki ʻa e tokotaha ko eni. Naʻe pule ʻa Kalisi mei he 331 BC ki he 168 BC. Foki atu pē ko ē ʻalu ʻo Google, ko e talanoa ko eni ʻoku ʻilo pē ia ʻe he faifekau kotoa pē ʻoku ne ako ki he folofola. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ia fakapulipuli. Hoko atu e veesi 40. Pea ko hono fā ʻo e puleʻanga ʻe mālohi ʻo hangē ko e ukamea. ʻE mālohi ko hono fā ʻo e puleʻanga, fakatokangaʻi ange, ʻikai ke toe lave e folofola naʻe toe ʻi ai ha puleʻanga hono nima. Ko e tokotaha hisitōlia eni, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha Kalisitiane ia, Edward Gibbon. Pea ko eni ʻoku ne hanga ʻo talanoa fekauʻaki pea mo eni. Ko e ngaahi ʻīmisi ʻo e koula, siliva pea palasa, ʻa ia ʻe ala fakafofongaʻi ʻo e ngaahi puleʻanga mo honau ngaahi tuʻi. Naʻe maumauʻi hokohoko ia e puleʻanga fakatuʻi ukamea ko ia ʻo Loma. Ko e taimi naʻe hoko mai ai ʻa Loma, ʻi he 168 BC ki he 476 AD. Naʻe pule ʻa Loma, ko Loma naʻe pule naʻe hoko mai ai e fakamoʻui ki māmani. Naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Ko Loma pē naʻa nau toe hanga ʻo tuʻutuʻuni ke tāmateʻi e pēpē kotoa pē. Pea nau hola ai ki ʻIsipite. Ko e pule ena ʻa Loma. Pea ko Loma pē naʻa nau pule, naʻa nau hanga ʻo hopoʻi ʻa Sīsū he kōvana Loma. Naʻe tautea ia ʻe he kau sōtia Loma ʻo tutuki ia ki he kolosi. Ko Loma ai pē. Ka naʻe ʻikai ke ngata ai. Pea ʻi hoʻo mamata ki he vaʻe mo e ngaahi lohi vaʻe mo e konga ʻo e ʻumea mo e konga ʻo e ukamea. ʻE vahevahe e ngaahi puleʻanga, kae ʻi ai e mālohi ʻo e ukamea. Sai, ʻoku ʻikai ke toe tala mai he Tohi Tapu, ʻe toe ʻi ai ha puleʻanga te ne toe puleʻi ʻa māmani. ʻE māvahevahe e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻIkai ke toe tala mai he folofola ia, tatau ai pē ʻetau fanongo he ngaahi mītia fakasōsiale, ʻa e tuʻu mai ʻa Lūsia, ʻa e tuʻu mai ʻa Saina, ʻa e tuʻu mai ha toe puleʻanga. He ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga te ne toe hanga ʻo puleʻi ʻa māmani, ʻo fakatatau pea mo e lau ko ia ʻa e folofola. Ko e meʻa ko ē kuo tohi, kuo tohi. ʻA ia ko ʻene ʻosi eni, ʻa ia ko e ʻulu ko e koula, siliva, Mītia mo Pēsia. Palasa ko Kalisi ia, ukamea leva ko Loma ia. Pea aʻu leva ki he taimi ni ki he lolotonga ni, ʻe fakamovetevete ʻa māmani pe ko ʻIulope ia. Sai, ko e meʻa eni ko ē ʻoku fakaofo e folofola. Loiloi vaʻe ʻoku 10. Pea naʻe movetevete leva ʻa ʻIulope ki he puleʻanga ʻe 10. ʻA eni ko ē mou meʻa mai ko ē, vakai mai ko ē ki ai. Ko honau ngaahi hingoa ko e Visigoths, ko Sipeini ia. Portuguese, ko e Suevi, Swiss, Burgundians. Siamani, ʻAlamani, Italian, Lombards, Falanisē, Franks, pea ko e Saxony ko Pilitānia ia. Sai, ʻoku ʻi ai leva pea mo e tolu ko eni, Ostrogoths, Heruli mo e Vandals. Ko e taimi ko ē te tau haʻu ai ko ē ki he tohi ʻa Taniela vahe 7, ʻoku ne tala mai leva, ko e 10 ena ʻe fakamovetevete ki ai ʻa māmani. Ko e taimi ko ē te tau haʻu ki he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7, tala mai ai ko hai naʻa ne hanga leva ʻo liua e ngaahi puleʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke nau toe ʻi ai ko ē he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai e ngaahi puleʻanga ko eni ia, Heruli, Vandals mo e Ostrogoths. ʻO naʻa ke tō he efiafi ko ia, ʻe tala mai ai he folofola ko e hā e meʻa naʻe hoko kiate kinautolu. Pea ko e liua ko ē ʻa Loma, naʻe ʻi ai e matakali ko e Pāpeliane. ʻOku ʻi ai e timi ʻakapulu he ʻaho ni ko e Pāpeliane, naʻe ʻuhinga e Pāpeliane, ko e ngaahi kau ʻakapulu pē ʻa ʻIulope. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku kau atu ki ai mo e kau vaʻinga mei he Pasifiki. Ka ko e timi Pāpeliane, naʻe matakali ko e Pāpeliane pea mei Siamane. Ko nautolu naʻa nau haʻu nautolu ʻo toutou ʻohofi ʻa Loma he 351 AD, ʻo aʻu ai ki he 476 AD. Ko e hisitōlia eni. Ko e meʻa naʻe tohi ko ē ʻe he ʻOtua, ʻe hoko ia. Ko hono fakaofo naʻe tala eni ʻe Taniela kia Nepukanesa pē ʻi Pāpilone, 605. Pea kuo haʻu ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fāmili, houʻeiki fanongo, kapau naʻa ke toʻo maʻamaʻa e folofola, ʻoku fokotuʻu mai he ui fakaʻosi ke ke foki ki hoʻo folofola. Pe ko fē feituʻu ʻoku ʻi ai, ʻoku ke ako ia. Pea hoko atu e BC ia. Neongo ko eni te nau feinga kinautolu ia ke nau femāliʻaki, ka ʻikai te nau fepikitaki, ʻo hangē ʻoku ʻikai ke fefiohi ʻa e ukamea. Te nau fefiohi ʻa kinautolu mo e hako ʻo e hā? ʻO e tangata. Ko e hā hono ʻuhinga? Te nau femāliʻaki. Ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē ʻi ʻIulope. Napoleone, veteʻi ʻe ia ʻa Josephine, kae mali pea mo Louis ko ē ʻOsitulea. Kuini Vikatōlia ʻo ʻIngilani, ko ʻene fānau mo ʻene fanga mokopuna, naʻa nau femāliʻaki holo mo e ngaahi tuʻi ko ē ʻo ʻIulope. Why? Ke ʻomi ʻa ʻIulope ke fakatahataha. Pehē he folofola, he ʻikai ke lava ke nau toe fakatahataha. Pehē ʻe Hitila, ko ʻene motto eni, "There will be one people, one empire, and one leader." ʻIkai pē ke lava ia. Hoko mai kia Charlemagne, ko e meʻa tatau pē. ʻA ia naʻa nau fefiohi ʻi he mali, toe aʻu mai ki he fakakautau. ke puleʻi ke fakatahatahaʻi kinautolu. Sālesi Nima, tuʻi ʻo Sipeini, feinga pē ka ʻikai pē. Luisi hono 14, ʻikai pē ke lava ia. Napoleone Bonaparte, Falanisē, pea ko eni naʻe tohi ko ē heʻene tohi noa. ʻE ʻi ai pē ʻIulope ʻe taha, ʻe ʻi ai pē pea mo e paʻanga pē taha, pea ʻe ʻi ai pē pea mo e lea pē taha, pea ʻe ʻi ai pē pea mo e puleʻanga pē taha ʻi ʻIulope kātoa. Mou ʻilo koā ʻoku ʻi ai e ʻiulo ʻi ʻIulope he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ʻe ʻIulope kotoa. He pehē ʻe Pilitānia te nau kei ngāueʻaki pē nautolu ʻenau silini. Ko e meʻa kuo tohi he folofola. Te nau feinga ke nau faʻu taha. Ka ʻikai malava, he ʻoku ʻikai ke malava ia ke fakatahataha e ukamea pea mo e ʻū meʻa. Fakatokangaʻi ange ko e lohilohi vaʻe ʻoku ʻi ai pē ukamea, e ukamea ai. ʻA ia ko Loma naʻe ukamea, pea ʻoku ʻalu hifo ai pē ki he lohilohi vaʻe, ʻoku ʻi ai pē konga ʻo fē ai, ʻo Loma ai. Ke hanga fakatokangaʻi ange ia. Pea ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai e maka, ʻoku kei ʻi ai pē mālohi ʻa Loma ʻoku kei fiofiohi pē ai. ʻIo, pea ko e taimi ko ia naʻe foʻi ai ko ē ʻa Napoleone he tau ko ia ʻi Waterloo, pea ko eni naʻe tohi. Ko e ʻOtua Māfimafi ʻoku fuʻu lahi faufau ia kiate au. Fāmili, hoi fanongo. Ko e ʻOtua ko ia ʻo e Tohi Tapu ʻoku lahi. Ko e ʻOtua lahi pea mo fakaofo ia. Pea ʻoku ʻikai ke ha taha ia ke toe tuʻu ʻo fakafekauʻaki kiate ia. Romano Prodi, ko e palesiteni ia he komisiona ko ē ʻa ʻIulope. 99 ki he 2004. Naʻa ne hoko foki ko e palēmia ia ʻo ʻĪtali. Pea ko eni ʻene palani mo ʻene fokotuʻutuʻu. Te tau lava pē kitautolu ke tau hanga fakatahatahaʻi ha ʻIulope ʻoku temokalati, tuʻumālie, pea ko hono kakai leva te nau moʻui he fiemālie pea mo e tauʻatāina. Te tau lava. Fēfē ʻa e ʻaho ni? ʻIkai pē. ʻA ia leva ko e 476 AD ki he ʻaho ni ʻoku tau ʻi heni ai. Taʻu eni ʻe 1548 pea mei ai. Houʻeiki fanongo, ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ko ē he polokalama ko eni. Ko eni e ui fakaʻosi. ʻOku vave ke ne toe hoko mai. ʻOku vave ke ne toe foki mai. Kaisa Uiliame hono ua, tau lahi ko ē hono ʻuluaki. Naʻe kole ai kiate ia ke ne hanga muʻa ʻo monomono e ʻato ʻo ha falelotu. Falelotu ko eni ko e Metz Cathedral. Ko e konga ia Falanisē. Lolotonga ko ē tau ʻuluaki, ka kuo hoko ia ko e konga ia Siamane. Ko e konga ia Falanisē, ka ko e konga ia Siamane. Pea naʻe kole leva ki ai te ne lava, pe te ne lava ke ne hanga monomono fetongi e ʻato ʻo e falelotu ko eni. ʻI loto ʻi he falelotu ko eni ʻoku ʻi ai ai e ʻīmisi ʻo Taniela. Pea ko e meʻa ne talaange, on one condition, toʻo e ʻulu ʻo Taniela, pea fetongi ʻaki ia hoku ʻulu hūfanga he fakatapu. Pea pehē leva e tokotaha ko eni, ko e kikite ko ia ʻa Taniela, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia mo ʻeku ngaahi taumuʻa mo e ngaahi palani. Pea ʻoku ʻikai ke tali ia ʻe au. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai lava he kau taki ko ē ʻi muʻa, te u malava ia ʻe au. Fāmili, hoi fanongo. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia e kāpasa. Kapau kuo ne tohi ai, kuo ne tohi ai. Fakatokangaʻi ange eni, naʻa ke mamata ai mo ne tā mai ha maka, naʻe ʻikai kau ai ha nima. Pea ne taaʻi ʻaki ia ʻa e hā? ʻA e vaʻe ʻo e meʻa fakatātā, ʻa ia naʻe fefiohi ai ʻa e ukamea mo e ʻumea. Naʻe ʻikai ke haʻu e maka ʻo taaʻi e ʻulu, ʻikai ke haʻu ʻo taaʻi e fatafata, ʻikai ke haʻu ʻo taaʻi e alanga, pe ko e vaʻe e ukamea. Tala mai he folofola, ko e fē feituʻu ʻe haʻu e maka ʻo taaʻi, taaʻi e lolohi vaʻe fefiohi. ʻA ia ko e feinga ʻa māmani ke na hanga ʻo puleʻi. ʻOku mou pehē ʻe toe faʻu taha māmani? No. Ko e hā? Ko e lau ia e folofola. ʻOku tau ʻi fē nai he kikite ko ē? ʻOku tau moʻui eni ʻi he fakatokangaʻi ange ʻoku aʻu pē ukamea ki he lolohi vaʻe. Pea ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai e maka, te ne taaʻi e lolohi vaʻe ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Loma he fefiohi ko ē ai. Pea ʻoku talanoa e folofola, heʻikai ke hanga he ʻīmisi ʻo fakafonu ʻa māmani. Ko e maka, ko ia te ne hanga ʻo hā? Ko ia te ne hanga ʻo fakafonu ʻa māmani. Fakaofo ko e folofola. Verse 45. The dream is certain, and the interpretation thereof is sure. Ko e misi ko eni ʻoku moʻoni, pea ko hono ʻuhinga ʻo ia ʻoku hā? ʻOku pau, ʻoku maʻu. Ko hai nai e maka ko ia? Ko hai e maka ko ia? 2 Kolinitō vahe 10 veesi 4. Pea naʻa nau inu kotoa pē he inu fakalaumālie pē taha. He naʻa nau inu mei he maka fakalaumālie ko ia naʻe muimui ʻiate kinautolu, pea ko e maka ko ia ko hai? Ko Kalaisi. Pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Ko e puleʻanga ʻo Kalaisi, ko ia te ne haʻu, pea ko ia te ne hanga ʻo fakafonu ʻa māmani. Are you ready? Ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ke ke fanongo ki he leʻo ʻoku ui. Veesi 44, pea ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e ngaahi tuʻi ni, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga ʻa ia ʻe ʻikai ʻaupito hā, ʻe ʻikai ʻaupito ʻauha ia laukuonga. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ha kahaʻu ʻoku melino, pea ʻoku ʻikai ke fonu ʻi he faingataʻa. ʻOku ʻi ai e meʻa fakaofo heni. Fakatokangaʻi ange ʻa e kikite ko eni. Ko e kikite ko eni, ʻuluaki, ua, tolu, fā, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti fakakikite heni. Fitu. Kātoa kikite ʻa Pāpilone hoko, kikite mo Mītia Pīsia hoko, Kalisi hoko, Loma hoko, puleʻanga fakamovetevete hoko. Pea talamai te nau feinga ʻi he femaliʻaki mo e fakakautau ke fakafāʻūtahaʻi, hoko pea mo ia. Ko e hā e meʻa ʻe taha ʻoku toe? Toe pē hā? Toe pē maka. Toe pē maka. Toki siviʻi eni ko ē ʻa ʻetau tui. Kapau naʻe kikiteʻi ʻe he ʻOtua e fitu, and six have come to pass, what is the probability of that one last to happen? Come on, church. Kapau naʻe kikiteʻi ʻe he ʻOtua e fitu, pea hoko e ono, ko e hā nai e faingamālie ʻo e taha ko eni ke hoko? ʻIkai ʻoku ʻova he peseti ʻe 100? Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa e ui fakaʻosi. ʻOku vave ke ne haʻu. Pea ko e ʻuhinga eni ia ke fakailifiaʻi koe. No. Ka ko eni e ʻofa ʻa e ʻOtua. He kapau naʻe ʻikai ʻofa ʻa e ʻOtua, he ʻikai te ne hanga ʻo talamai ē, ko e kikite, ko e lea moʻoni lahi. Pea ko hoʻomou fai lelei ʻo kapau te mou hā, kapau te mou tokanga ki ai. Pea ko e hanga ʻo fepoleʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOua muʻa naʻa ke foki pē mei heni ʻoku teʻeki ke ke hanga ʻo toʻo fakamātoato ē. Kapau ko e tala ʻe he ʻOtua ʻa e fitu pea hoko e ono, kuo ʻosi hoko e ono ia. Ko e hā nai e faingamālie ke hoko ai e taha fakaʻosi? Tali, ʻoku ʻia koe pē. Ko e talanoa fakaloloma ko ē pea mo e vaka ko eni. He ko e ʻuhinga Taiteniki, he naʻe ʻi ai pē iceberg warnings. Naʻe ʻi ai e vaka ko e California, naʻa ne toutou tele letiō atu ia ki ai ʻi he pō ko eni. Jack Phillips ko ia naʻa ne tali e tele letiō. Pea ko e ʻuhinga he naʻa nau femoʻuekina nautolu he fakafiefia ko eni. Change your direction. Iceberg ahead. Pea longoaʻa pea ne hangē ha tāmateʻi ē. Ka ko eni, who are you to give us direction? Don't you know that we are the Titanic, the largest ship on earth? Mahalo pē te ke pehē, faifekau, ko e toe folofola fē nai? Ko e toe ʻOtua fē nai ia? Ko hai koe ke ke hanga ʻo talamai kiate au ke change my direction? Mahalo pē ko e ʻuhinga ki heni. Ka ko e tuʻuapō ko ia, ʻo e ʻaho 14 ki he ʻaho 15, hangē ko eni, naʻe tau ai ʻa e Titanic he konga ʻaisi ko ē. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai totonu ke hoko naʻe hoko. Pea naʻe ʻikai ke tala ha warning ia ʻe he kapiteni ki he fuʻu kau pāsese ko ē. Tonight, God is calling you to change your direction. I don't know. Change my direction. Pea ko e leʻo eni ʻoku ongo mai, I am coming soon. Change your direction. There is iceberg ahead. Prepare for eternity. And if that is you, I wanna say a prayer for you, special prayer for you. Fie fai ha lotu mavahe maʻau ʻi he efiafi ni. Kapau ko ho loto ia ke ke mateuteu ki he ʻaho ko ia te ne foki mai ai, hiki hake muʻa ho nima ke fai ha lotu mavahe maʻau. ʻOku fiemaʻu. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu heʻeta fakafeangai. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē. He ko e siʻisiʻi ko ē ʻene fakatonutonu, ʻoku ʻalu ʻene fehālaaki, ʻoku ʻalu ia lahi ʻene hālaaki. Tuku pē muʻa ke fai ha lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻEiki ki ho kakai ʻo Saione. Naʻe ʻikai hoko noa pē ʻenau ʻi heni. Ka ko koe naʻa ke ui kinautolu. Pea mahalo pē ʻoku mau ʻi heni, mau toʻo maʻamaʻa ʻEiki. Ka tuku muʻa ke mau hanga ʻo toʻo fakamātoato. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu mei he anga ʻemau fakafōtunga, anga ʻemau fakafeangai. Pea mau fakafanongo ki he kiʻi leʻo. ʻO ʻoua naʻa tuku koe ke ke kei tukituki pē mei tuʻa, kae fakaʻatā homau loto ke ke hū mai ki loto. Fai tāpuekina kimautolu ʻEiki he efiafi ni. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. Fakaafeʻi e kau hiva ke nau ʻomi e pōpoaki hiva fakaʻosi. Kaveinga ko ia ʻapongipongi, ko hai ʻa Sīsū ko ia ʻo Nāsaleti? Lolotonga e lue mai ko eni e kau hiva kimuʻa. Ko hai ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti? Fakatokangaʻi ange ko e tatau e malanga he efiafi kotoa pē feinga ke tuku. Tatau e malanga ko ē he efiafi ni ʻoku ʻi he ongo tēpile ko eni ʻi tuʻa. ʻOku tolu e kau ʻaʻahi mou fiemaʻu mou toʻo ai ha tatau ke mou mui. Mālō. Ko pē atu e sitasitiki mo taku meʻa ki luma ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ʻofa, ʻOtua lahi, mau fakafetaʻi fakamālō atu ʻEiki mo e fakamanatu kiate kimautolu naʻa ko eni pē homau faingamālie. Fakafetaʻi pē ʻEiki ʻuhinga ko hoʻo kei ui. ʻIlo pau homau loto, pau pē e ʻaho ʻe ngata ai hoʻo. Mau lau monū mo lau tāpuaki ai he efiafi ko eni ʻEiki ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻEiki, fai tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu, nautolu kotoa pē ʻEiki ʻoku nau ʻi heni ko e fie fanongo ki hoʻo folofola. ʻOua naʻa ke tukuange ke nau foki ʻoku teʻeki ai ke nau fai ha fili maʻa e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu he houa ni, tuku hoʻo kelesi mo e ʻaloʻofa ke mau tutuku pea mo ia. ʻOku kole kotoa eni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu mo ʻaloʻofa ʻi he fakatahaʻanga ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.